nondaru vese mati ena singa vinaka ninda ana wa ena sartalanga vikim dona I laulawa ve ngaravitiko ena tambana ni Dhuruvanua na passport team ena Robertson Road dosa ena vinaka MC Lucy Samantha Johnny batake Kelsey mbolo vinaka Moji bimbi saravira una patient rusanga ni rawa ni adomai na singa ko Roshni batake vaite vina vale sar nando vate tiumai aboni ni talanga oji na vale sar na ndinga taka mai na salnika kamburake na video fam en mataka vinaka nikoa na serikali medhi ngomi rautiko kene bola Mr. Tawake na ndondomo ni Lingalala wakanana nwe viburoki meurelisua na itakitake mana vindomoni awala koduruma na ndingin damoni au dakaba na ndona ngauna endai sabakawale na lolo ay sangana kinauda mbiumay nandela niavu ongorisa yovalao veitomani na ilako nindua na bagamao laudala isuwa na songolevo ke mamisawa rao saisebu ni nongu sotavi kukena nongu senikao marama matangali sa ikemunindi na saranga utongo sa tatuki kasenga tali ni ubia wawa darulululu kena damu ni mata au kila niko ni dabuto mai na korotombo mai ra o tina songo mesa mualesu na ilako kivanua vesuki au nomo veiwali meungaingole baga malua rasenga tiku ni kindawa ni samboki na kengon ruanrua ni nongumbula baga daurabao o sayalana tunikoa venrotaki sainaki kitadirua mendarusangole wale ni indua na tua kango mendarusana laki mode mata ni singa wo sadambe kasulia na yalo mbole wo wale mesanduri sandro munanga ni tambagoni nongo bakanui nui kene meuna kautiko kina koro e sautu ni teitei na sasalu ni waitui e samburoro ni nongo wenga rabi veiko onganreba meuna taudako seva ni viko taki ko tuosuwa keina kena I rongo no mundinginding ongori veiao e singa soti ni lengalevo se dabanga onganrewa daulomani motiko wagadengo ni una vota mati tu meusulia na kemo keina memo I wola tambo e kaya meu kana mai na mbona ni andrengo wangara daka kine tubutubango me veivuke se mena I takelendi toka ni nondaru I vure senga ni utoka wale ka senga talinga nindende sakone e longu senga ni tambo nakarawa na kena malaunde Ndrakenrakita ni mbula sa tumbo dake tiko ngamai. Ni ro wale ke utingo me sana laki wangarai. Mwani koso samandingi endua na kena rumu lailai. Tawiabu ena nguru bisikete ke neidoi na bilawai. Taka mbimbi o sotawa kamai ambike yo wali. Ni nongo itabi ngambona me andau yan rambongi. Senga ni rawa ni waki ko tiko seni rosi. Meua laivi ko taundua tue wale. Isa sarui mosi. Adona itukutuku verau na nongu I tumbu na elewa sa kone me sabakara na mbulumbolo. Rau dingoma mai senga na kena wosa kondro vewe kani rabago sosolo ni songo ki na korotumbo. Me reida vei ko lewa na vutungo isa ke wakila rawa ni nongu dina ena mai mau tu. Vale ni dakadaka bimbongi e tawa dengo ni unanumiko. Masuti na kalombula me anraba nongu I tiko. Ngai sewa ni o wunida e satilomiko e na nonaviko veimbongi nondaru wale o kengo I karua sa teke vusiko. Sora ni kao ngori sa teke vukanre kasambasika. Nyo sa wuni veidun rubitunga veikendaro e veisinga. Andau loma lenga woli ni o senga ni kilana kenandina. Au liada ni sa seawu tiko mbeka isa na kengo kameda. Toso tiko ngana singa toso wata kena da. Nondaru vendinati sa tike bo mo bagadala. Ulumbale taki mo sikobi rao no mota ke no muna. Bongi tulutu ke kerua e na otela mai na asa sa bagara. Singa ni no mule sumai au tawa ki koya ni enareki. O wakaru taka na kemo mangiti e na no mo marangiti. O senga ni maudhi ngoma ka wakatumbura tali na veleti ni nomo lalawa mo sa tumba sa tiki wo saranga mai keri. Kurumbu yana matakalela ni usuka mai na dagadaka. Vele daya kina longo ni nondaru wale e sa mai lala. No mo isulu kede sayali tumburi au na nui ngawangawa. Senga ni dengu na longo ni tangida me waka sangangara. Na itala no au rongoda veira na tiko waka woleka. Ni ndona moto kanda mundamo e me kautiko nangulewa.
Wei tumbu yake nungu idhengo ka wakataronga se sako de imbeka. Isa nomu ya lingorimbona ona lesu talembeka mai se sa senga. Loma ni singa tau dhaka nungu dhaka wole ngana ngiri. Senga wakando ni somi mai lebu ni nomu biwa kai seni. Nangasi ni wuli ongori sabe suku iko koto ena nona idili. Ya viti iko ena nona mbada kuita sena lebu ni nona selini. Dandamo so tawa ongori e sakania tingundina. Sa dhatu ngā viau na kana ke nambola e singa. Tarai au tu na vele dayaki me rauta ni wola vida. Isa dhawa mbeka ngā nabona au moindomoni iko kena. Tukutoko au rongoda kau wakandina taka. Ni nomu karua e sa kauti iko kina linga ni lawa. Ni nomu ngasi ni wulongori e tu na wawale mengarawa ko leia silima tu na ngaunindali ka tiloma na nona badam. Le sumai ka kerea na bebo soti ni obuna tu na lenga. Dendre me udingomi iko tali ma wasota na ngulewa. Kon rota ni mai veiao baleta ni wa linga lalambeka na numa na iwasa lautiko ya na suini kena. Isa nanango wawale oya samai mundu ki toka. Ndreve na kena tatandra ka sa songo na kena iwola. Sombo na vindomoni ko linga lala sa wakandaroya au loma ni undina kena rui wakaloloma. Serikali saat ini sa iwaga bubuli be kenda na dauruwa. Menda yabutaka nonda dingi ena yawe wakalo. Kwa ni rai dana rai e tumba sena rai kawo. Masulaka no mai lako katoso yani ena dondo. Ni wasota na wikangu na ilalakai e sa rimbalawo. Na takitaki na dhiri awa ngani nongo waga nanano. Na mbula ni ndrabua au warata na kena iwalo. Loloma lewo kina kadao ena kena waka yatu. Ya bikim na wekani ndo bude tikumai na buku ni nondaru serikali na maki. Madingo mirauti kona kena yawa ena VT FM. Wala na namu serikali. Email takamai via Maria@VTFM.